Askiki bandanitaki, sapürjamaxa yatiyäwinakax utjakipuniwa aka fútbol tuqitxa, ukhamaxa mä qallantañäni. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinx mä anatäwiki utjawayi. Oriente Petrolero tamaxa Royal Pari tamamp 1 gol ch'usaruw atipjayasiwayi. Sapa golxa Pérez jupawa 66 k'atanakar uchantawayi. Jichhürutakix kimsa anatäwinakaw utjaraki. Nayrïr anatäwixa 3 jayp'u pacharuk qalltani. Real Santa Cruz tamaxa Atlético Palmaflor tamampiwa Estadio Real Santa Cruz tuqin anataskani. Ukxaruxa 5 jayp'u 15 k'atanakarux Aurora tamaxa Always Ready tamampiwa Estadio Félix Capriles tuqin anataskarakini. Ukat arumxaruxa 7 arum chikatanirux Independiente Petrolero tamaxa Blooming tamampiw Estadio Olímpico Patria tuqin anataskani. 6 urunak saraxkipana llumpaqa phaxsirxa Bolívar tamaxa Girona tamampiw anatani. Aka anatäwixa España markana, Estadio Álamos Costa Brava tuqin apasini. Ukham Marcelo Claure, Bolívar taman p'iqinchiripaxa redes sociales tuqit yatiyi. Copa América yant'äwinx Selección Boliviana Femeninax 6 gol 1-ruw Ecuador markamp atipjayasiwayi. Aka anatäwixa yant'aw qalltänwa, kunjamay boliviananakar jutir anatäwinakan sarchini. Ferland Mendy jupaxa Real Madrid tamat misturjamakiwa. Ukham yatiyäwinakaw utji. Niyasa PSG tamampi Juventus tamampjamaw aka anatir munapxi. Kunatixa Antonio Rüdiger jupaw puri. Ukhamasinxa David Alaba jupaxa ch'iqa thiyawjam anatxaspa. Kunjamachiniya. Matthijs de Ligt anatirixa Bayern Múnich tamarjamakipiniw sarxani. Kunatixa bávaro tamaxa aka anatirxat 90 millón euronak payllañ muni. Ukham La Gazzetta dello Sport yatiyir tamaxa yatiyi. Luka Jovic jupaxa Fiorentina taman anatani. Jupax inakiw puri. Kunatix Real Madrid tamankaskakiwa chikat pase ukaxa. Jovic anatirixa kimsa temporadanakawa merengue taman anatt'awayi. 24 maraniwa. PSG tamaxa niya Renato Sanches jupar contratirjamawa. Kunatixa aka anatirixa PSG tamanwa anatañ muni. Ukhamasinxa aka anatirxat 20 millón euronak Lille tamaxa katuqaspa. Raphinha jupaxa Leeds United tamamp janiw wakichasiw anatäwinakar sarkaniti. Ukhamasinxa Barcelona tamar sarirjamawa. Jutir urunakaxa Leeds United tamamp Barcelona tamampixa mä amtar purxapxaspawa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.